Nos tur sa ku nos hóbennan mester di formashon. Nos tur ta konsiente ku nan tin ku pasa den un proseso di transishon pa asina ki nan ta bon ekipá pa mañan ku Dios ke nan por duna nan kontribushon aki na nos pueblo di Kòrsou. Ta p'esei djarason aki 27 di yüni pa shete or djanochi huntu ku Sheila Alberto nos lo bai elaborá over dje tópiko Hóben den transishon pa duna su kontribushon. Djarason e ora ei nos lo bai elaborá over dje tópiko aki, dikon paso tin instansianan ku fuera di lokual abo komo mayor tin ku duna komo aporte. Sheila tambe lo bin bin duna e tipsnan nesesario pa asina ki abo komo mayor ta mihó ekipá ainda pa bo sa ku tende for di su área di ekspertisa. Kon el a bin ta duna nos su kontribushon pa asina ki yuda forma nos hóbennan aki na Kòrsou? Pues ta hopi interesante pa djarason aki abo por tende den Master Your Mind kon Sheila a bin pa 25 aña kaba ta dunando su kontribushon den skuchando e bosnan di nos hubentut. Pues djarason aki mi ta konseha bo Bin bin skucha, hóben, bin pa bo sa ku tende. Tin maneranan, tin kosnan ku ta esensial pa abo, pa sinki mañan ku Dios ke, abo ta bon formá i abo ta bon ekipá pa sinki abo tambe forma un parti di un Kòrsou grandioso, un Kòrsou viktorioso. Pues mi ta warda bo djarason aki.